Тӗп хулара хӑш-пӗр районта шкулсем ҫителӗксӗр пулнӑ май пӗрремӗш класа ҫырӑнма вӑхӑт ҫитсен йывӑрлӑхсем сиксе тухкалаҫҫӗ. Халӗ темиҫе ҫул каяллахи пек шкулта кунӗпе е ҫӗрӗпе черет тӑракансем ҫук. Ӑна электронлӑ майпа йӗркелеҫҫӗ. Апла пулин те ыйтусем пулкалаҫҫӗ. Пӗрисем мӗнле ҫырӑнмаллине пӗлмеҫҫӗ, теприсем сайт ӗҫне чухламанран йӑнӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫырӑнмалли тапхӑр пуҫланиччен «Е-услуги образования» сайт тест мелӗпе ӗҫлӗ. Ашшӗ-амӑшӗн электронлӑ черете тӑнӑ чухне ыйту сиксе тухсан ӑна маларах татса пама май килӗ. Пӗрремӗш класа ҫырӑнмалли тапхӑр вара кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче пуҫлӗ. Сайт кашни кун 9 сехетрен 22 сехетчен ӗҫлӗ. Кӑрлачӑн 29-мӗшӗнче Калинин районӗнчи, 30-мӗшӗнче Ленин, 31-мӗшӗнче Мускав районӗнчи шкулсене ҫырӑнма май пулӗ. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен мӗнпур шкула. Урӑх районта е регистраципе палӑртман шкула каяс тесен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫеҫ ҫырӑнма май пур. Вӗсене пӗлӳ ҫуртӗнче пушӑ вырӑнсем юлсан илӗҫ.